Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un wi hebbt dor us Ziel, dor, wo wi hen wullen, fast erreicht. Un hier is jüst en Hirsch ropen, den wüllt wi nu even anlocken. Den wull ik ja woll geern noch even scheten. Ja, nich geern, aver egentlich wull ik ja geern lever Swien hebben, ne? Aver de steiht jüst dor, wo wi hen wüllt. So, mööt wi mal. Dor achtern schimmert al wat. Oh, hier, höört ji de Aanten? Wo sünd de? Dor. Aanten ohne Enne. Ik wull ja mal even versöken, of man een rünnerkriggt. Aver de wurrn ja immer disqualifizeert. Doot wi glieks villicht mal, wenn wi Tiet hebbt. Aver ik glööv bold nich, dat wi dor Tiet to hebbt. Oh. Den much ik geern hebben. Den Bock, den nehm ik doch noch lever. Ach, wo weer de dor, ne? Oh, ik heff de Richtung verkehrt. Scheiße, kann ik nich mal torüchspolen un kieken? Aver dor luer ik hier mal. Kann man den villicht lopen sehn? Hier kann man ja enigermaten wiet kieken. Nö. Oder wat? Ha, ik was mal even kort weg. Ik muss hoosten. So. So, Moment, jetzt plätschert dat mal kort wat luder. Hier hebbt wi ja richtig Mauerwater mit Kohlensäure. So. Ik roop noch mal even. Ah, nu heff ik miene Armbost nu man mit, ne? Ach, schade, schiet, schiet. Aver bi't nächste Mal, denn heff ik de mit. Ja, aver denn harr ik mi noch en Fretenback för de Swiene nich mitkregen. Ach, dor hebbt wi 't Elend al. Nu kummt dat olle Wiefken. Oh. Wo büst du denn? Dat is hier so düüster, ik seh nix. Dor. Luft holen un doot. Ja, wenn dor achtern jetzt noch en Bock ween is, de is nu nich mehr dor. Hä? Wo harr ik denn jetzt de, dor. Hoop ik mal. Dor achtern. Ja. Heff ik mi so oft dreiht un heff dat vergeten. Ja, goot, liggt ok ja, is ok ja use Richtung, ne? Dor wüllt wi hen. Oder dor wullen wi hen. Dor liggt he. Nich all to veel von to sehn. Aver dor gifft nich veel to kieken. Morgen weer alles kaputt maakt, wat man kaputt maken kann. So. So, denn sünd wi ja bold ankamen. Poor Meter noch. Bün ik ja gespannt. As en Flitzebogen, of dat geiht. Normalerwies mutt man ja von disse Steden, wo man Freten utleggt, immer 500 Meter utenanner ween. Aver wenn dat hier henhauen wöör, kunn, denn. Oh, hier, dor is he. He is noch dor. He is noch dor. Bloots wat wieder weg. Na, denn stappen wi dor mal hen. Ik müch den ja, ik will den ja. So, un hier achter den Barg, dor is us Dingens. Aver dat is in'n Moment eerst för mi denn noch nich wichtig. Den ollen Bock dor, den wull ik ja woll noch hebben. So, ik roop mal. Ik gah dor mal ümto. De wull ok ja von dor achtern kamen. So, noch mal ropen. Hier wull ik woll blieven. Oh. Oh, oh, oh. Ik wull jüst wat drinken. Dumme. Ja. He will wat von mi. Sünst harr he nich weer ropen. Ah, aver also disse Kohlensäure hier in de Sprudel, de maakt een fertig. Oh, wenn he jetzt ok in dat Tempo löppt, denn sünd wi jetzt nich allto wiet vonenanner weg. Oh. So, ik glööv, veel wieder gah ik nich. Hier sücht man ok nix. Dor is se. Dor is se, dor is se, dor is se. Ha, dat passt ja. Oh, hebbt wi verloren. Dor. Oh, dat is mooi. Hebbt hum. Ha. Dat is en Timing. Dor gifft et ja nix. Na du. He kickt mi so treu an. Oh. Na goot. Jo. Linke Lunge, Schulterblatt, rechte Lunge. Weer alle nu Verletzungszeit 0. Verletzungszeit, hier Erhaltungszustand. 94 %. So. Dat weer de. So, ik glööv, för dissen Deel weer dat. Ik hoop, dat hett jo gefallen. Un wenn ja, na ja, ji weet ja, worüm ok nich, ne? Also, dat mööt ji ja sülvst entscheiden. So, ik wünsch jo wat. Bit to'n nächsten Deel. Tschüss.